Helo, siwmai, siwr i chi, croeso unwaith eto i Fodlediad Ralio. I ni'n edrych mlaen yn eiddgar at cymal ola, sef y cymal cyffro o Rali Ypres o Ngwlad Belg. Cwmni dad y fi heddi to, Hana Medi Morris. Siwmai mynd, Hana? Very good, diolch. Siwr i ti? Mae wedi bod yn... Dwi'n ffantastig. Ffantastig? Mae wedi bod yn rali ffantastig. Mae wedi bod yn rali dda, ydi. Mae loads da ni i drafod, ond hefyd yma i pwyso a mesur beth ni newydd gweld. OSIAN PRYCE y gyrrwr rali a STEFFAN Williams, y peiriannydd, cwmni da. Den. Siwmai mynd, Osh? Yeah, good. Yeah, diolch am gael ni. Croeso, diolch am ddod. Siwmai peth edrych ti ar un o bryd? Digon prysur. Wrth gwrs, rown nesaf bencampwriaeth yn dod fyny wan mewn pythefnos. So, yeah, paratoiadau yn full swing. So, yeah, lot i feddwl am i fod yn onest. A dal gobeithio yn ennill bencampwriaeth Rali Pryden eleni wrth gwrs. Falle dewn ni siarad mwy am hwnna yn y man, STEFFAN Williams, y peiriannydd o fri. Sneb yn deall mwy am nuts and bolts a pethau fel o cael rali byd na ti? Byddwn ni ddim yn gweud na. Falle bod rhai'r boes yn Toyota yn gwybod fwy, ond na, mae'n neis i actually watcho rali prif i gedre. Chi'n gallu gweld bron fwy o beth sy'n mynd mlaen wedyn, a chi'n gallu gweld pob car yn lle just disgwyl ar splits a data trwy'r amser. So. Ie, mae'n diddorol. Ni yn gael gweld mwy fan hyn i chi pan i chi ar y rali. Reit, Hana, le ni'n dechrau? Ni'n atgoffa pawb i ddechrau. Os ych chi'n gwylio hwn ar Facebook, ewch draw i S4C CLIC. Dyna le fydd y cymal cyffro am 12 o'r gloch. Nid fan hyn. So allwch chi wneud yn awr, ni'n a'n barod. Ewch draw. A sy'ch chi moyn cysylltu? Ie, os chi eisiau anfon neges, os chi eisiau gweud pwy chi meddwl sydd wedi gyrru yn wych pan wythnos ma, pwy chi meddwl sy'n mynd ar 5 pwynt yn y cymal cyffro, beth chi meddwl perfformiad Elfyn, unrhyw beth chi eisiau gofyn, os oes cwestiwn gyda chi, Osian neu Steff drafn hyn, ie, anfonwch nhw draw, yna fe, EMYR? Sy'n pan gofyn cwestiwn neu ni, achos o'n i'n... Na, a dim byd rhy anodd i fi chwaith. Cwestiwn anodd draw fyna i'r boes hyn. Maen nhw'n deall lot mwy da iawn os. Point George, Steff. Ie, cwestiwn neu Steff. Na fy ni moyn. Steff allu ateb popeth. Reit, fel arfer fan hyn, byddwn ni'n gweithio chi le ni'n sefyll arni ar y rali, ond maen nhw dal yn y cymal ola ond un nawr, achos mae Adrian Fomo yn y Ford Puma wedi cael damwen, felly ni ar ei hôl i tyma bach. Mi fydd y cymal cyffro yn dechrau ar amser, ond ewn ni'n ôl cymal i weld siwt oedd pethau cyn y cymal ola ond un. Felly ar ôl cymal 19, oed Tanak sy'n arwen y rali yma, boes. Mae Elfyn Evans yn yr ail safle. Dim ond 6.7 eiliad tu ôl i oed mae Elfyn. Wedyn STEFFAN Lapi, wedyn Oliver Solberg a Adrian Fomo oedd na. Dyw e ddim na bellach. Felly Katsuta lan i bumed, Steffan Lefebvre yn seithfed a Andreas Mikkelsen. Ie. Yeah. Ond, beth am i ni mynd ôl i ddechrau rali, efe? Dechrau? Dechrau o'r dechrau. Sa'n cofio beth ddigwyddodd ar EMYR. Na, wel, ni yn gyd yn gwybod mae Elfyn wedi cael rali anhygol yn dweud. Mae wedi bod yn... Oedd yn arwen am rhan fwy ar dydd Gwener. Ie, dde jyst yn neis gweld yn ôl. Mae wedi bod yn gyflym ar bob rali lenni byddwn ni'n dadle. Ie, impressed gyda Elfyn ar y rali ma hyd yn hyn, Osh? Ie, chwarae teg, mae di oedd yr amserau fewn. Gath y gychwyn gwych i fod yn onest. Wrth gwrs, un peth bach yn mynd o'i le wedi costio chydig o rali ddo, ond ar y cyfan, dwi'n meddwl, mae di wneud job gret, ti'n bo. Dim y rali hawdda yn y byd, so ie, mae lot yn digwydd. So ne, dwi'n meddwl mae di rhoi perfformiad gwych i mewn. Nes di cyffwrdd fyna ar un camgymeriad bach. Nid camgymeriad Elfyn, oedd e i fod yn fanwl gywir. Scotty Martin, cyd-arwr Elfyn, yn gael yr amser yn anghywir. Maen nhw'n checo mewn i'r cymal munud yn hwyr, felly 10 eiliad o gosb, a beth yw'r bol 6.7 eiliad. O'n i bai am hwnna, Steff, bydde Elfyn yn arwen y rali. Bydde fe'n arwain, ond yn anffodus mae pethau yma yn gallu digwydd. Mae Scotty wedi bod yn y bencampwriaeth y byd ers blynyddoedd mawr, a i fod yn deg, sa'n cofio bod fe beth wedi gwneud camgymeriad fel o blaen. So, dwi ddim wedi gwneud yn ffôl un camgymeriad mewn 10 mlynedd neu rhywbeth, ond jyst yn anffodus bod wedi digwydd ar y rali mae Elfyn nawr llain y 10 eiliad o'r fuddugoliaeth. Hei, ni'n neud camgymeriad bob 10 eiliad. Sôn am un mewn 4 blynedd. Ydyn, ie. Ie, achos, mae gyrwyr yn neud sawl camgymeriad mewn cymal, os yn dyn nhw, ti'n modd, a mae'r cyd-arwr yn aml iawn yn gorfod delio dyna, heb sôn, pan mae cyd-arwr yn neud camgymeriad, mae pawb yn siarad amdano fe.
Yndi, mae'r un peth fel to allan ni wneud 5-6 can gymryd mewn un cymal, eb sôn am dros Rali. Ond yn anffodus, mae'r cydwrwr yn sort of gofod perfformio fel y car, fel peidio torri lawr, basically. So, un can gymryd gen y cydwrwr, mae pawb yn sylwi o, so mae chydig yn anheg. Ond yn anffodus fel am ei mynd, dyna'r gamp dyn ni ynddo. Ond, wedi gweud na, mae Elfyn dal yn yr ail safle, fel wedon ni, dim ond 6.7 eiliad ar ei hôl hi. Stori arall oedd i arweinydd y bencampwriaeth, cael ei rof yn pera, mae bwlch beth yw 100 o bwyntiau ag ar y blaen, mae'r bencampwriaeth wedi ennill mwy na lai. Ond beth ddigwyddodd iddo fe, gwed, ar dy Gwener? Anisgwyl tu hwnt, bant o'r ffordd? Oeddech chi bron iawn yn gweld o'n digwydd. Chi'n gweld lot o'n dystyr ar fanna. Oedd o just, bron iawn accident waiting to happen, fel chi'n gweld lot o'n dystyr. Llawer gormod o speed a, wrth gwrs, cost mawr, really. Os fydda ddim ffos na, fydda probably just i dal i fynd trwy'r cae a dal ar y ffordd. So, lot o damage i'r car hefyd. Sy'n dod o fi eto ti, Steff. Ti sy'n goffo clirio lan yr anibendod na fel arfer. Yn anhygol, oedd cael ei nôl yn y rali ar dydd Sadwrn. Felly 4 awr maen nhw'n cael yna fe, ond mae hwnna'n gwaith arbennig gan Criw Toyota. Oedd hwnna'n jobyn ffantastig maen nhw wedi gwneud. Achos di'r ceir ma nawr ar ôl y reolau newydd, dyn nhw ddim mor hawdd i weithio yno ar ceir blwyddyn diwetha. So mae fwy o bethau yn cymryd lot fwy amser, ond maen nhw wedi bod yn lwcus mewn ffordd, achos maen nhw wedi newid y reolau yn y cwpl o ralis diwetha. Oedd siwrna chi'n dechrau'r amser gwasanaeth, oedd chi 3 awr neu 4 awr, a oedd hwnna'n dechrau ag ffobenu yr un pryd. Ond nawr, mae'r opsiwn gyda tîm os maen nhw moyn, maen nhw'n gallu splito fe. So beth oedd Toyota wedi wneud, oedd nhw wedi stripo'r car, cael gwmynt o bethau off o'n nhw'n gallu. Wedyn, eithon nhw stopo yr amser wedyn, tra bod nhw'n wneud y flexi service i'r 3 car arall. A wedyn, o'n nhw wedi cael popeth yn barod i fynd ar car calu. A fi'n credu oedd bron 2 awr ar ôl dyn nhw, a roi nhw'r popeth yn ôl gyda'i gilydd. Amazing. Mae fe'n anhygol i feddwl, mae'n very true di fi gael teia newydd ar y car. Ond dwi'n mynd i'r garej. Oedd sgwrs hynod diddorol gyda Tom Fowler, beth yw cyfarwyddwr technegol Toyota, dwi'n credu yw i swydd. Oedd e'n canmol y boes i gyd, a nath e cyfaddau, dim fe nath y gwaith. So dwi'n mynd gofyn i cwestiwn i ti, pryd nes ti actually cydio mewn spanner diwetha? Yn garej yn hunan wrth ystaffa. Ond ar rali, ti sy'n galw'r shot yn hytrach na gael y tools ar y car? So ti o laptop i fi fel arfer. So ni sy'n hyd yn checo'r data, ni sy'n siarad ar gyrwyr am problemau maen nhw wedi cael. A pryd mae rhywbeth fel un yn digwydd wedyn, ni'n gweithio'n agos gyda'r number 1 mechanic i cael basically dod â plan o mae eisiau ni newid hwn, neu mae hwn di torri, pwy'r boes gorau i wneud falle beth sydd wedi torri fan hyn, neu newid hwn. Mae certain number o mechanics mae hawdd yn nhw defnyddio, a maen nhw'n beth ni'n galw'n arm-banded. So mae rai bod nhw'n gwisgo bandyn ar ei braich neu cos cyn bod hawdd yn nhw cyffwrdd ar car, ond chi wedyn yn gallu neud swap gyda rhywun arall. So gwe bod rhywun yn gwybod, dim byd person gorau i wneud hyn, mae rhywun arall yn y tîm yn well i wneud e, maen nhw'n gallu wneud bandyn off a roi fe'r bachan nesaf wedyn. Geithen ni byth band. Dwi'n nef roi band, nef yn trysto fi dy band i wneud unrhyw beth. Reit, na ddigon am cael allan ohoni o'n nôl mewn, so fydd e'n ymladd am 5 pwynt yn y cymal cyffro, dwi'n siŵr. Arweinydd y rali, unwaith o dde mas, oedd Thierry Newville, ail yn y bencampwriaeth, a camgymeriad pryn ganddo fe, rali adre, nabod yr hewlydd ma, beth i Fi gwyddoedd? dda falle EMYR. Wel, yn amlwg ddim digon da hana. Cofio mynd, beth i gwyddoedd fan hyn, Osh? Oedd hon, dwi'n meddwl, eto'n camgymeriad bach iawn a cosb uchel. Alle hwnna di digwydd i rywun. Falle 5 mile an hour rhy gyflym i mewn. Oedd i lain o'n iawn, ond just y dust ar grafel ar y ffordd, just yn ei gosbi o'n anffodus. Teimlo dros nhw mewn un ffordd, achos oedden nhw'n gyrru rali gwych tan hynny. Ond oedd e mynd yn gloi ar y cymal na, oedd e lan ar y splits i gyd, felly... Ond oedd 18 seconds o fantes dy fe, oedd ddim really angen i fe pwysio, fi'n gwybod mae'n rhwydd yn eist fan hyn i weid, ond nath e golli fe, really, oedd ddim eisiau neud na, oedd e? Na, pam, fel gyrrwr, ti wastod moyn mynd yn gynt? Dwi'n credu, mae lot o'n efo, rhythm di lot o'n efo, really. Os oedd yn amlwg oedd eitha cyfforddus yn dreifio ar y cyflymdra yna,
Ti jyst yn y flow, really. A i fod yn deg, oedd yn rhywbeth really syml ar ei ddal allan. Wrth gwrs, mae'r rali'n enwog iawn am pethau fel un sydd yn dal y gyrwyr allan, ond pan ydych chi yn y rhythm, ydych chi'n tueddol i fynd, a wrth gwrs mae'r concentration yn well, unwaith ydych chi'n bacio off, mae'r meddwl yn dechrau mynd wedyn, a so fel am ei mynd. Ti'n sôn am y meddwl yn mynd, yn sneb mwy positif na ti eri, os e? Mae e fel yn codi na nôl lan, bob tro, yn dweud, a mae e'n grif yn hyn. Yndi, a mae hynna'n rhywbeth mawr. Da ni wedi gweld characters gyrwyr dros y blynydde mynd o dod, a dwi'n credu o ran mental strength, mae'n un o'r rhai cryfa, really. Mae i agwedd o heddiw yn positif. Fodd ar colled mwyaf ddoe, really, o bod yn ar y blaen, a crash diniwed, a wrth gwrs mae dal i wthio heddiw. Mae'r cymal newydd orffen gyda llaw, y cymal sy'n newydd ddigwydd. O'i Tanac yn mynd cyflyma, hanner eiliad yn gynt nag elfyn. Felly mae Tanac yn mynd mewn i'r cymal ola yma, 7.2 eiliad o flaen elfyn, lapi dros munud a hanner lawr wedyn, ond odi 7.2 eiliad yn ormod mewn un cymal. Pa mor hir yw'r cymal yma? Ni'n gwybod? 13 km. 13 km. Ydy'n ormod? Os nag i oed yn ei camgymeriad, byddwn ni'n gweud mae'n mynd i fod yn ofnadw anodd i elfyn. Ond mae'r cymal hyn mae'n un anodd iawn, achos maen nhw'n cael y tipyn yn Ngwlad Belg, mae fel rhywbeth o cobblestones dyn nhw, a mae'r un yn gallu bod yn ofnadw o llithrig, hyd yn oed os nag os geid i bod yn nhw. So nawr, os mae bach o grafel wedi cael ei tynnu mas, bydd nhw'n even mwy llithrig. So falle mae elfyn digon agos, mae tipyn o bwysau ar oed, ond byddwn ni'n gweud bydd fe'n anodd i wneud dim ond ar beth os nag i oed yn gwneud camgymeriad. Hanner eiliad pob kilometr, beth yw hwnna mewn? Neu faint o ymdrech ychwanegol yw hanner eiliad mewn kilometr? Ti'n gwybod, pan mae'r boys mae gyd ar lefel uchel, maen nhw gyd yn agos i'w gilydd, a mae hynna'n lifetime, really, i'r boys yma, just i wneud ar cyflymdra ei hun. Dwi wedi gwneud y cymal yma yn y gorffennol, mae lot yn digwydd fel Steffan sôn y cobblestones yma. Alle rhywbeth ddigwydd, ond ar pace ar ben ei hun, mae'n mynd i fod yn tasg a hanner. Wel, gawn ni weld y men ychydig, achos fydd y cymal cyffro yn fyw ar S4C CLIC, fel wedes i gynne. Os nawr chi'n ymuno dyn ni ar Facebook, mae eisiau chi fynd draw i wefan S4C CLIC ar y teledu, ar yr iPad, ar y ffôn, le fyna chi moyn mynd, ond fyddwn ni ddim yn darlledu y cymal cyffro fan hyn ar Facebook. Ond byddwn ni nôl? Byddwn? Byddwn ni nôl ar ôl y cymal cyffro. So mae'r cymal cyffro tua awr a hanner o hyd. Byddwn ni nôl wedyn am hanner awr wedi 1. Byddwn? Am yr yw hanner awr bach, byddwn ni'n siarad, bach fwy o siarad beth sydd wedi digwydd yn y rali, siarad beth cymal cyffro. Os oes unrhyw gwestiynau ydych chi fel ni'n sôn, anfonwch nhw draw, a byddwn ni'n edrych mlaen fed, achos ni'n mynd i fod yn fysi, mae cwpl o misoedd fysi o flaen ni, os Elfyn. Sobor o fysi. Elfyn fyna. Diolch. Cwpl mwy o grashes da ni ddangos i chi nawr. Dawn ni at y Pumas, felly dechreuwn ni da Adrian Fomo. Felly fi oedd yn lwcus iawn fan hyn, ond dyma'r fath o beth i ni'n gweld yn digwydd yn Ypres o hyd. Grafel ar y cymal, maen nhw'n mynd yn llydan ar cornel. Felly Adrian Fomo yw hwn. Siarad ni trwy dda fe, Osh. Dwi'n credu hwnna eto cwrs bichel. Nath am gweld bod wedi cymryd cut digon cynnar. Mae just i methu'r lein o falle lled tair, really. Ar y speed yna mae pethau mynd o'i le yn handi iawn a di talu'r pris. Felly ffordd mo yw hwnna heddi, oedd yn y 5 safle cyn i hwnna ddigwydd. Os allwn ni weld shot hefyd o Craig Breen eto mewn Ford Puma. Mae hwn yn debyg iawn yn dweud. Gwmws yr un peth bron iawn, cofe. So Breen yw hwn. Ddodd hwn. Ni'n weld hwn yn gyflym cyn bod ni'n taflu draw. Off ag mewn i'r thing a diwedd y dydd. Felly hynlle o rali i M-Sport. Reit. Na ddigon o hwnna am nawr. Diolch boys. I chi gytre, ewch draw nawr yn gyflym i S4C CLIC. Mae'r cymal cyffro yn fyw o rali Ypres. Welwn i chi na.